Sengve ke pangcham hini lapen mentu nerani pu alunjir kimi ke damtang preni phai siani dongkamukam pathua klamalong kipa dopon ingdeng thongkebra ke thom havar karbiru sunim so rongaje kipa du siarani karbing automas council CM Dr. Liram rong hangari dengpen ingpusi preni phai trok siani rat ahong jai mate nokcham langso pictures YouTube channel along thek ponong po Kaya lamet lamchong ki pangchu lapen ki pavir videja phan pulotangte lun tomo ki do akinang sot Karbia khai ke khai kang thimpu angthek iritum jutang chubat lamet lamchong lun tomo ingcholim lapuson ki pareng teng ver thekja phan pura ki thurmi ha ove ki mi pentame lun tomo kason se penang anabang phubang phia tumdo lason thak thak si ki damtang ingdeng thongkebra ke thom ZKYF dongkamukam pathua klamalong ove ki me tumpen kabonda ponalunjir sengve ke pangcham tu lapen mantu ne arani pu alunjir kimi CM Dr. Liram rong hangari dengpen ingpu pilo sengve ke pangcham tu palunjir ke tok along lapen ate ot ekon timung lapen lun sepo hempuinti lapen lun sepi mirmalin kramsapi pensi lun pondo lapen halapu mantu nerani alunjir along lun sepo sar imrong hang lapen lun sepi mirjili bepi pensi lun pondo News report Karbing Long Life